Karlmaður á fimmtugsaldri er í öndunarvél vegna mjög alvarlegrar matareitrunar. Ekki er vitað hvernig hann veiktist. Greta Thunberg sakaði fyrirtæki og yfirvöld um uppgjöf í loftslagsmálum og efnahagsráðstefnunni í Davos í dag. Bandaríkjaforseti segir að ekki eigi að trúa dómsdagsspám. Það er ekki hægt að lifa af laununum, segja konu sem starfa samkvæmt samningum Eflingar í leikskólum borgarinnar. Þær samþykktu verkfallsboðun í dag og telja alla styðja verkfall. Tveir hnúfubakar hafa gert sig heimankomna á Pollinum og Akureyri. Eyjafjörður er fullur af hval og það tekur hvalaskoðunarbáta oft ekki nema 5 mínútur að sigla fram á dýr. Íslenska karlalandsliðið í handbolta þurfti að sætta sig við tap gegn Norðmönnum á Evrópumeistaramótinu í dag. Slökbyrjun var liðin að falli. Gott kvöld, já, og það er vegna tapsins gegn Noregi og beinnar útsendingar frá leiknum á EM í handbolta sem að við erum rúmlega 10 mínútum of sein. Karlmaður liggur alvarlega veikur á sjúkrahúsi með sjaldgæfa en heiftarlega matareitrun sem hann fékk fyrir 10 dögum. Smitleiðin er óþekkt en sýni eru í rannsókn. Sóttvarnalæknir telur ólíklegt að aðrir séu smitaðir. Karlinn sem sýktist er á 50-saldri og býr í þéttbýli á Norðurlandi eystra samkvæmt heimildum fréttastofu. Þessi baktería framleiðir eiturefni og þá þarf mjög lítið magna þessu eiturefni til að komast ofan í mann og hreinlega valda bara lömun, allsherja lömun hjá einstaklingi þannig að þetta getur verið mjög hættuleg sýking þannig að einstaklingar hætta að geta andað og þurfa þess vegna að fara á öndunarvél í töluverðan tíma meðan að þetta er að ganga yfir. Er þessi maður búinn að ná sér sem að sýktist? Nei, hann er ennþá mjög veikur inn á sjúkrahúsi og í öndunarvél. Eitrunin heitir botulismi og er af völdum bakteríuna Clostridium botulinum en þrisvar hafa sýkingar slíkar komið upp hér 1949, 1981 og 83. Samtal sýktust á 10 og 1 lést af völdum eitrunarinnar. Í tveimur þessara tilfella var borðaður súrsaður matur, það er súrsaður dilkakjöt og súrt slátur. Þórólfur segir að yfirleitt hafi bakterían náð að mynda eitrið í heimatilbúnum mat sem ekki hafi verið gerður rétt. Í þessu tilfelli höfum við ekki nákvæmlega slík matvæli sem við grunum en það eru ýmis matvæli sem hafa verið tekin til nánari rannsóknar. Er ástæða fyrir fólk að hugsa hvort það sé með einhver einkenni eða eitthvað slíkt? Nei, það finnst mér ekki. Þetta í fyrsta lagi er þetta mjög sjaldgæft og það hafa ekki komið fram nein önnur tilfelli. Læknar á svæðinu þar sem maðurinn sýktist hafa verið beðnir að vera á varðbergi. Ég held að það væri mjög ólíklegt ef annað tilfelli kæmi upp og eins og nútíma matarframleiðsla er að þá er mjög ólíklegt að þetta komi upp í fjölda framleiðum mat eins og þorramat og slíku, það væri mjög ólíklegt. Réttarhöldin yfir Donald Trump bandaríkjaforseta þar sem hann er ákærður til embættismissis fyrir brot í starfi hófust í öldungadeild bandaríkjaþings klukkan 6 að íslenskum tíma. Ekki er þó búist við að eiginlegur málflutningur fari fram fyrir inn í fyrsta lagi á morgun. Mitch McConnell, leiðtogi republikana, lagði til að sækendur og verjendur fengju 2 daga hver til að flytja mál sitt sem síðan var breytt í 3. Demókratar hafa mótmælt þessu og er gert ráð fyrir að dagurinn í dag fari í umræðum framkvæmda réttarhaldana. Málflutningur gæti svo hafist á morgun ef sátt næst hvaða leið verði farin í réttarhaldunum. Hallgrímur, nú er þetta farið að stað. Hvaða áhrif hafa þessar deilur haft í Bandaríkjunum? Já, þær eru farnar að hafa dálítil áhrif. Já, þegar republikanar komu með þessa tillögu sem þeir síðan breyttu bara fyrir í raun og veru klukkustund, þá varð í raun og veru eiginlega allt vitlaust í röðum demókrata og það hefur hálfpartinn neistað á milli demókrata og republikana í dag. Demókratar hafa viljað fá fleiri daga til þess að flytja sitt mál og náttúrulega gefa hinum aðeins kost á því líka og hafa þá verið að horfa til framkvæmdarinnar á samskonar réttarhöldum með Bill Clinton 1999. Þar voru gefnir fleiri dagar í þennan málflutning, bæði til að leggja fram gögn og kalla til vitni. En það eru eins og óljósar reglur hvernig svona réttarhöld eiga að fara fram og eru nú engin hefð fyrir þeim, þannig að þetta er nú kannski ekki alveg einfalt. En demókratarnir héldu blaðamannafund í dag þar sem þeir voru að koma sjónarmiðum sínum á framfæri og þeir báru republikanana býsna þungum sökum
Og við skulum heyra í fulltrúa þeirra og í Donald Trump sem tjáði sig stuttlega ákæruna á efnahagsráðstefnunni í Davos í Sviss í dag. To be debating whether you should have the evidence admitted. To be debating whether you should allow witnesses is to be debating whether you should have a cover-up by definition. There is no other way to look at it. The other's just a hoax. It's the witch hunt that's been going on for years. And it's frankly, it's disgraceful. Og Trump ákvað að vera í Davos en ekki í Washington þegar réttarhöldin hefjast. Nei, hann ákvað að hérna, skreppa og ávarpa þessa efnahagsráðstefnu. Hann var reyndar spurður já, nokkrum sinnum þarna á, í Sviss af hverju hann væri ekki heima fyrir þegar þetta væri í gangi og hann svona eiginlega forðaðist að svara því. En hann var greinlega áhugasamur að ræða viðskipti og góðan árangur í efnahagsmálum í Bandaríkjunum. En á þessari ráðstefnu eru loftslagsmál býsna fyrirferðarmikil og Greta Thunberg sænski aðgerðarsinninn flutti þar ávarp og það þarf kannski ekki að koma sérstaklega ávart að Greta Thunberg og Donald Trump voru ekkit sérstaklega sammála í þessum málum. Ráðstefnan nú haldin í 50. Sinn og aðal umræðuefnið hættan sem stafar af hlýnun jarðar bæði fyrir umhverfi og efnahag. Greta Thunberg tók fyrst þátt í hringborðsumræðum loftslagsmál. Og sama tíma kom Donald Trump bandaríkjaforseti til Davos, fór fyrst í einkaþotu forsetans frá Washington til Zürich og þaðan með þyrlu til Davos, þar sem löng bílalest fylgdi honum. Í ræðu sinni sagði hann bandaríkin sigra á öllum vígstöðvum, sérstaklega í viðskiptum. But to embrace the possibilities of tomorrow, we must reject the perennial prophets of doom and their predictions of the apocalypse. They are the heirs of yesterday's foolish fortune tellers. Í ræðunni tilkynnti hann þáttöku bandaríkjamanna í áætlun efnahagsráðsins að gróðursetja 1000 milljarða trjáa allan heim. Hann væri umhverfi sinni. But what I want is the cleanest water, the cleanest air, and that's what we're going to have, and that's what we have right now. Thunberg var ekki sannfærð. Í ræðu sem hún hélt síðar daginn, sagði hún að hætta þyrfti allri losun koldíoxíðs og krafðist aðgerða strax. Immediately halt all investments in fossil fuel exploration and extraction. Immediately end all fossil fuel subsidies and immediately and completely divest from fossil fuels. The facts are clear, but they are still too uncomfortable for you to address. You just leave it because you think it's too depressing and people will give up. But people will not give up. You are the ones who are giving up. Læknir á Landspítalanum segir að nýjar rannsóknir í krabbameinslækningum geti mögulega markað tímamóti í baráttunni gegn sjúkdómnum. Nálgunin sé ný og hafi gefið góða raun á tilraunastofum. Vísindamenn við Cardiff Háskóla telja að hægt sé að nota eina af 10 frumum líkamans til að vinna gegn krabbameini. Fyrstu tilraunir leiddu í ljós að frumunni tókst að drepa fjölbreyttan hóp krabbameinsfrumna til að mynda í lungum, blóði, ristli, brjóstum, beinum, blöðruhálskirtli, leghálsi, nýrum og eggjastokkum. Þetta eru ný nálgun í að reyna að meðhandla krabbamein. Það er þetta það sem við erum að taka frumur úr sjúklingum, meðhandla þær á tilraunastofu, gefa svo sjúklingum aftur í þeirri von að þau ráðu svo krabbameini en ekki aðrar frumur. Og þetta virðist gefa góða raun? Á tilraunastofu allavega þá eru mjög áhugaverðar niðurstöður. Það hefur ekki verið reynt í mönnum. Þannig og það getur tekið mjög langa tíma áður en það og mjög ólíka niðurstöður heldur en það sem sjást á rannsóknastofunni. Núna sjúklingum gefin lyf sem örva ónæmiskerfið í þeirri von að það ráðist á krabbameinið. Hingað til hefur verið talið ómögulegt að sama meðferð virki á öll afbrigði krabbameins. Þetta spennandi að fylgjast með þessu. En tímamót ekki tímamót, þetta er áfangi í langri leið í að meðhandla krabbamein. Tæplega 300 hafa nú greinst með koronaveiruna sem veldur lungnabólgu og borist hefur Kína síðustu daga. Þá hafa minnst 6 látist af völdum hennar. Veiran greindist fyrst í borginni Wuhan. Hún hefur nú einnig fundist í Tælandi, Japan, Suður-Kóreu, Taiwan og í Washington-ríki í Bandaríkjunum. Víða hefur verið gripið til sérstakra varúðarráðstafana til að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu. Alþjóða heilbrigðisstofnunin ákveður á morgun hvort lýst verði yfir alþjóðlegu hættuástandi vegna veirunar.
Atkvæðagreiðsla verkfall félaga í Eflingu sem starfa hjá Reykjavíkurborg hófst í dag. Kosið rafrænt, en einnig hægt að kjósa í kosningabíl Eflingar sem fer á milli vinnustaða. Launin eru ömurleg og ekki hægt að lifa af þeim, segir ein þeirra sem samþykktu vinnustöðvin í dag. Kosningabíllinn var mættur fyrir utan leikskóla Nóaborg í Stangarholti eftir hádegi, en það er einmitt gamli vinnustaður núverandi formanns Eflingar. Samþykktu þið að fara í verkfall? Já, og ég veit að. Já. Af hverju? Af því að það er, veistu, ég er að vinna svona lengi hér og þá bara, veistu, verð að gera eitthvað, breyta eitthvað, svona loksins. Hvernig finnst þér launin eitthvað núna? Bara ömurlegt, bara leiðlegt. Það er ekki hæta lífið á þessu laun, bara alls ekki ekki. Sérstælega, þú veist, kemur frá einstæðamóðum með tvö börn, það er ekki hægt. Til dæmis, maður mín er líka Reykjavíkurborg, hann er ekki akkurat í leikskólanum, en samt að það er sama, bara lág laun og er ekki gott. Aðrir sem að þið þekki sem er vinna á kjara samningum Eflingar í leikskólanum, eru þeir sama sinnis? Jú, ég held að sé allir sammála þessu. Bara það er okkar dýminn komið núna og við verum bara að standa saman. Okkar afstaða í þessum viðræðum í borginu sú að hér sé bara mikillar leiðréttingar á kjörum þörf, bæði launakjörum og jafnframt aðstæðum. Og að mínu mati er óásættanlegt að borgarstjóri og borgaryfirvöld sem kenna sig við jöfnuð, kynja jöfnuð, hafi ekkert gert til þess að lagfæra þessi kjör og þessar aðstæður. Efling hefur boðað til svokallaðs opins samningafundar í Iðnó á morgun þar sem félagið kynir tilboð sitt til borgarinnar. Sýrlensku flóttamaður sem tók þátt í að grafa stúlku úr snjóflóði á Flateyri í síðustu viku segist aldrei geta gleymt því þegar hún fannst. Hann og fjölskyldan séu ekki í rúnni eftir flóðin. Sýrlendingurinn Tótsjan Al-Nashi flutti til Flateyrar ásamt konu sinni og þremur dætrum fyrir tveimur árum. Þau voru að flýja stríði í Sýrlandi og sótti í friðin og öryggið á Vestfjörðum. Þeim brá hins var óneitanlega í brún þegar snjóflóðin féllu á þorpið í síðustu viku, en þau búa steinsnar frá þeim stað þar sem annað flóðið féll. Í þessi nótt ég er sjá frá gluggann. Ég sjá mikið fólkið úti og ég er fer út og skoða og allir segja að það er fullt snjór koma frá fjöllin og fara inn í hús og það er innstilfa undir snjór. Þar vísar Tótsjan til Ölmu Sólegar Eriksdóttir sem grófst undir flóðinu. Og ég fara strax þarna og reyna bara að moka og aftur finna stilfan stúlka og hún er var líka blár allir skinn hér og hún var kalt, mjög kalt og hún var gráta og kalla og segja og hún, það er mikið ill og ég bara ekki getur ekki glemt sínum þegar við fundum stúlka og getur ekki sofa líka sofið ekki í þessi nótt. Tótsjan segir að fjölskyldunni hafi liðið mjög vel á Flateyri síðan þau fluttu þangað, fólkið sé dásamlegt og þau í marga vini. Snjóflóðin hafi hins vegar raskað ró þeirra verulega. Stilbortnar mínar er hratt frá þessi fall. Hún þær getur ekki sofið í nótt. Ef þær hér eitthvað allir fara út og gráta. Ég þarf bara kannski ég ætla að flýtja eða það er betra fyrir okkur. Flýtja kannski til þessi förðar. Gera verður þrefalt betur í baróttinni gegn loftslagsbreytingum ef ná á markmiðum sjálfbærni á næstu 10 árum, segir formaður þróunarsamvinnu nefndar OECD. Ísland skipti miklu máli fyrir þróunaraðstoð í heiminum. Susanna Moorhead hefur gegnt formennsku í þróunarsamvinnu nefndinni í tæft ár og tók meðal annars þátt í málstofu framtíð alþjóðlegrar þróunarsamvinnu í Reykjavík í gær.
Ísland var aðili að nefndinni árið 2013 en hún er leiðandi vettvangur ríkja sem leggja fé í þróunarsamvinnu. And Iceland is a loud and compelling voice on the committee championing in particular climate change and how to make sure that development assistance supports climate change and adaptation and gender equality. Framlög Íslands til málaflokksins hafa aukist töluvert á undanförnum árum og hefur landið stutt Úganda og Malaví sérstaklega. Í Malaví er veitt aðstoð við að byggja upp skóla og heilbrigðisþjónustu og tryggja aðgang að hreinu vatni. And critically, not only is it delivering these services, but it's training local government officials how to do it themselves. So it's a very sustainable model. Almennt telur Moorhead að ágætlega hafi tekist til með þróunaraðstoð síðustu árin. Tekist hafi að draga úr barnadauða, koma fleiri stúlkum til náms og fækka dauðsföllum af sjúkdómum sem hægt er að koma í veg fyrir. Nú hafa verið sett heimsmarkmið um sjálfbæra þróun, til dæmis um sjálfbæra orkunotkun, hreint vatn og ábyrga neyslu. Þar vanti mikið upp á. Unless as an international community we treble our efforts on climate change, reducing emissions, but also helping the poorest people in the poorest countries of the world to adapt to the very, very stark changes that they are already living with, we will not make the progress on any of the goals that we have said we will. Íslenska karlalandsliðið í handbolta mætti Noregi í dag í næst síðasta leik sínum í milliriðlakeppni EM í handbolta. Byrjun leiksins var martröð fyrir íslenska liðið. Ísland þurfti nauðsynlega á sigra að halda í kvöld til að halda vonum sínum á lífi sæti í Ólympíuforkeppninni. Íslenska liðið virtist hins vegar andlega fjarverandi í byrjun leiks og norðmenn léku sér að íslensku vörninni og skoruðu hvorki meira en ég minna en 7 fyrstu mörk leiksins. Íslenska liðið rankaði þó að lokum við sér úr rótinu en þessi 7-0 forgjöf breytti þó miklu máli fyrir norðmenn sem voru áfram 7 mörkum yfir í hálfleik 19-12. Íslenska liðið mætti hins vegar mikið einbeittara inn í seinni hálfleikinn og náði að minnka muninn niður í 3 mörk í 27-24 þegar Ýmir Örn Gíslason skoraði. Ólafur Andrés Guðmundsson var markahæstur á Íslandi með 6 mörk og skoraði með síðasta mark leiksins en Noregur vann leikinn 31-28. Það sem var jákvætt í þessu er að þetta var frábær síðari hálfleikur, markvarslan var stórkostleg og það verðum við að taka með okkur inn í næsta leik en við getum náttúrulega ekki byrjað aftur svona eins og við gerum. Þetta var afar döpur byrjun. Einar Örn Jónsson í Malmö. Ólympíudraumurinn er úti. Já, nánast að fullu. Við eigum ekki lengur möguleika á að ná þriðja sætinu í okkar riðli sem að myndi því að við værum á leiðinni í Ólympíu umspili. Það lifir hins vegar ennþá örlítil von sem er svo að við náum allavega 7. sætinu á þessu móti með því að vinna Svía á morgun. Og að annaðhvort Slóveni eða Ungverjaland sem eru með okkur í riðli fari bara hreinlega alla leið og verði Evrópumeistari. Þá færist annað af þessum lausu sætum í Ólympíumspilinu niður eitt sæti og þá erum við búin að tryggja við erum ja, vonandi og öllum líkindum þriðja liðið sem er ekki komið með Ólympíusæti á þessu móti. Miðað við hvað var mikið undir í þessum leik í dag var mjög undarlegt að sjá hvernig liðið mætti til leiks en þeir spiluðu þó vel úr seinni hluta þessa leiks og spiluðu vel í seinni hálfleik sem gefur vonandi góð fyrirheit fyrir leikinn við Svía klukkan 7:30 annað kvöld. Já, takk kærlega fyrir það Einar og við fylgjumst að sjálfsögðu með á morgun. Takk. Formaður tóbaksvarnanefndar evrópskra lungnasérfræðinga segir að rannsóknir bendi eindregið til þess að rafrettur hafi skaðleg áhrif á notendur þeirra. Hún segir að nú þegar hafi 43 lönd bannað rafrettur. Mörg ríki séu að setja strangari skilyrði fyrir sölu þeirra og banna til dæmis bragðefni sem höfði til ungmenna. Rafrettur hafi verið kynntar sem tæki til að hætta reykingum en staðreyndin sé að engum framleiðanda hafi tekist að skrá rafrettu sem slíkt hjálpar tæki því rannsóknir styðji ekki þá fullyrðingu. Þessi stað séu rafrettur nánast einvörðungu markaðsettar til að höfða til ungs fólks. We have more evidence now. We have maybe 1,000 studies that have investigated it. We have studies that have looked at the content, what are the ingredients, the substances. We have studies that have looked at exposure of cells, vapor exposed cells. We have animal studies and we have human experimental studies. So when we put them together, there is a mounting evidence that this product will be harmful.
Nánar verður rætt við Charlotte Písinger í Kastljósi á eftir fréttum og veðri. Tveir hnúfubakar hafa haldið sig á og við pollinn á Akureyri undanfarna mánuði. Verið að rannsaka hvað skýrir fjölgun hvala í Eyjafirði og telja vísindamenn að tilhugað lífið í firðinum sé í fullum blóma. Það þótti tíðindum sæta þegar hvalur sást í Eyjafirði hér á árum áður, en honum hefur fjölgað mjög á undanförnum árum. Og hann heldur sífellt lengra inn í fjörðin og í vetur hafa tveir hnúfubakar gert sig heimankomna á pollinum, heimamönnum og ferðamönnum til mikillar ánægju. Þeir eru að kynna sér miðbæinn hjá okkur hérna á Akureyri, enda heilmikið að sjá. Og þeir eru búin að vera hérna inn á polli hjá okkur núna í mestallan vetur, sem er raunalega ótrúlegt. Venjulega gerir hvalaskoðunarskipið Hauganes út frá samnefndri höfn norðar í Eyjafirði, en nú er orðið styttra að sækja í hvali frá Akureyri. Og við þurftum að sækja lengra út og svo var heldur ekki það mikið af hval hérna, við hugsum aðeins eftir í tíman. Það er að verða einhverja breytingar í hafinu, þannig að það er nóg af hval eins og staðan er núna. Þú ferð út og 5-7 mínútur seinna og teppin, þá ertu komin með hval á síðuna og það bara verður ekki betri það. Edda Elísabet Magnúsdóttir hefur rannsakað hvali í Eyjafirði og hún reynir nú að komast að því hvað það er sem fær þá til að dvelja langdvölum hér niðra í stað þess að halda suður á bóginn þar sem þeir makast. Vitað er að nóg er að fæðu, en verið er að skoða betur samsetningu hennar og hvaða dýr það eru sem dvelja hér vetur langt. Þetta séu líklega ungdýr sem hafa ekki nægilega orku til að synda 6000 km leið suður eftir og svo kvendýr sem eru í hvíld eftir að vera búin að kelfa. Svo að við vitum núna að á veturna eru bæði kvendýr og kalldýr á svæðinu. Kalldýrin jafnvel meira sé að syngja og það eru svona mökunarsöngvar eða auglýsingarsöngvar, sjáum við, ég frábær. Og það gera þeir bara á æxlunartíma, þeir eru frjóir. Svo það er að margt sem bendir til þess að þeir allavega svona sýna sig og reyna kannski að ná sér í maka hér á norðurslóðum og jafnvel sleppa því að fara. Ferðamennirnir í hvalaskoðunarferð dagsins voru afar sáttir með afraksturinn. It was amazing. Yeah, it was really great. Seeing the whale so up close, I've never seen a whale that close before. So, yeah. Was it the money worth? Oh, definitely. And you know, when you get to see its tail just come up in the air, there's nothing like it. You know, it's such a magnificent creature. Veðrið gengur í sunnan 13 til 20 metrar sekundu í kvöld og nótt með talsverði rigningu en úrkomu minna norðaustanlands. Hlýnandi veður, hiti 5 til 13 stigum hádegi á morgun, hlýjast norðaustan til. Snýst í suðvestan 15 til 23 metrar sekundu síðdegis með snjó eða slyddujeljum og kólnandi veðri. Sigurð Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hérna rétt á eftir. En við ætlum fyrst að fara yfir helstu atriði fréttanna. Karlmaður á 50-aldri er í öndunarvél vegna mjög alvarlegrar matareitrunar. Ekki er vitað hvernig hann veiktist. Greta Thunberg sakaði fyrirtæki og yfirvöld uppgjöf í loftslagsmálum og efnahagsráðstefnu í Davos í dag. Bandaríkjaforseti segir að ekki eigi að trúa dómstagsspám. Það er ekki hægt að lifa af laununum, segja konur sem starfa samkvæmt samningum Eflingar í leikskólum borgarinnar. Það er samþykktu verkfallsboðun í dag og telja alla styðja verkfall. Tveir hnúfubakar hafa gert sig heimakomna á pollinum á Akureyri. Eyjafjörður er fullur af hval og tekur það hvalaskoðunar báta oft ekki nema 5 mínútur að sigla fram á dýr. Þessum fréttatíma er lokið og nú taka við íþróttir, veður og Kastljós. Svo er, það var auðvitað ekki íþrótti núna, við erum eiginlega búin að vera með talsvert mikið af íþróttum. Næstu fréttir eru í klukkan 10 í kvöld, eins og venjulega. Það má alltaf finna nýjar fréttir á rúv.is. Þetta er orðið ágætt. Takk fyrir í kvöld og verðið sæl.